eskrimnya teman-teman. Aku tata dulu ya. Halo teman-teman, kembali lagi di YouTube aku, Yana Wahyudi. Hari ini aku dapat paket. Ini dia. Aku belum tahu ya isinya apa. Nah, aku mau buka barang kalian. Nah, yuk kita buka. Wah, mainan eskriman teman-teman, ternyata. Nampaknya aku kasih mama dulu ya. Nah, ternyata di dalamnya ada mainan eskriman teman-teman. Ini apaan ya? Aku mau buka ini deh. Oh, ini beda teman-teman. Ini itu kayak apa yang kita buat hiasan itu teman-teman. Nih kayak begini, kayak bola-bola gitu. Ini ada tempatnya. Ini kayak ada biji-bijian, nanti mungkin kita bisa bikin macam-macam. Nah, karena ini kayak prakarya gitu ya teman-teman. Nah, ini beda permainannya. Nah, aku taruh dulu. Nah, aku mau buka yang mainan eskriman. Nah, sini ada yang kayak beruang gitu teman-teman, lucu. Ini ada tokonya, ada kasirannya, ada duitnya. Nah, ini di belakangnya ada penjelasannya mungkin. Nah, ini ceritanya dia mau beli ke toko eskrim. Nah, terus kita taruh di mangkuk, terus dibayar, dia makan, itu jadinya kita bisa main. Nah, aku mau buka. Nah teman-teman, ini sudah kebuka. Nah, di sini ada kasir-kasirannya. Ini hasilnya teman-teman. Aku tata dulu ya.
sudah habis ya, aku taruh dulu. Nah, di sini ada meja teman-teman. Nah, terus di belakangnya ada laci. Nah, di sini juga ada menu, jadinya kita bisa milih es krim. Di sini ada gunting. Ini buat ngambil es krimnya teman-teman. Ini jahitan. Terus ada sendok, menu, ini ada mangkok, ini es krim lagi. Nah, ini kasir-kasirannya teman-teman. Nah, dipencet mungkin ini jadinya kita bisa masukin uang teman-teman. Nih, ini ada uang, jadinya kalau bayar tinggal dimasukin. Nah, di sini kan juga ada totalnya. Nanti kita bisa putar sini, nanti dia berubah 100.000, 80, 50, 30, 20, 10. Nah, jadi nanti kita bisa bayar. Nah, ini juga ada duit. Nah, aku tata-tata dulu ya teman-teman. Kita nggak usah main teman-teman, kita buka yang lain. Yang ini aku nggak ngerti ya teman-teman bahasanya. Nah, aku keluarin dulu semuanya. Di sini ada kayak manik-manik gitu teman-teman, warna-warni. Nah, ternyata aku baru tahu teman-teman, ternyata ini kita bisa buat gantungan kunci. Nah, ini ada tempat, nanti kita bisa masukin di sini. Ini ada petunjuk, itu petunjuk. Nah, ini sama kayak cetakan gitu teman-teman. Ini kayak buat kereta gitu. Ini
sama semprotan air sama ini namanya terus ini kayak capitan. Nah sekarang aku mau manik-maniknya, aku mau masukin ke tempatnya dulu ya. Nah di sini ada warna biru tuh. Biar rapi. Nah, ini kan kurang satu tempat, tandanya gantungan kuncinya. Nih kayak begini gantungan kuncinya teman-teman. Nih, ini warna biru. Ini ada warna biru lagi teman-teman. Nah ini kesangkut. Nah ini warna orange. Ini warna hijau. Ini ada warna orange lagi teman-teman. Ini ada gantungannya, kiannya. Nah, ditaruh ya, kecil-kecil. Nah teman-teman, kapan-kapan aku buat video buat gantungan kunci ya, sama main es krim-es kriman. Dadah.